Hello, good morning, family members of Hero Sons of K. Eneka bhal homoi dia karne Isor ke dhanyabad di ase. Aji bi moi Chingpen, Mister Chingpen, tai laga opor te update dibole mon ase. Kotha nokura agete apna khan ke short video dekhai dibo. Hospital te, Olive Hospital te tai admit kurina ase, aro ward te buhi kena ase, karne apna khan ke age video dekhai dibo. Etu piche te ami khan aro kotha kuribo de. So, tai pura Huggies lagai na thake, tai la digest system biya karne. Doctor khan para toh theng ke malish kuribi, sita kuribo ase, toh tai ke toh bishi bikhai ase, bacha ke na sabi. Tai theng khuli bole napare thaka laga. Rusi pura jam hoise tai. Nga pura chingpen ching mano ngai. Etu bandage khan ase, theng ke bandi bole na. Nga bandage te. Etu khan sob theng te bandi bole ase, bandage khan. Dawai toh eman nai. Tai rusi na, rusi kiba hobo karne etu bandi bole karne etu khan sob loi kena ase. Ward te loi kena ase. Huh? Tai hadi suki na ase koise, etu para etu hadi la dawai di ase koise. Din te ekta ekta. Din te ekta ekta khabole, oh, hapta te ekta khabole. Etu khan na. To ami khan dikhi ase video te, tai laga theng bishi tai etu rusi dali na ase koina doctor khan para enika tai bishi purana hoi jaise aro doctor la kotha ase, bacha para kali bosong apna bishi deri hoi jaise, bacha para apna ke biya pabo ama baba ke ghor manu logote koina doctor bi enika koise. Doctor koa bi hosa kotha ase, bacha toh kali bosong apna ke mon biya pabo aro tai laga future bi biya hoi jabole laga ase koina bishi deri hoise koina doctor bi enika tahan bishi mon dukh bacha opor te enika kotha koise. Hoile bi takhan koise ekdam takhan laga best try kuribo na Olive Hospital laga bishi khushi ase. Doctor khan dikhi na bi takhan bishi mon dise aro para tak takhan bi kinika paribo, kiman pare, kiman tak kuribole paribo, iman try kuribo na Chingpen laga opor ena koi kena ase. To apuna khan bi dikhibole pari ase, tai otha bi tai laga baba aro ama para bi othai, bhat khabole jabi enika, hat dholabole jabi, sob to enika aro Huggies lagai kena bohi thake. Tai digest khan laga aro etu problem aro doctor khan koa to main to koile tai hadi suki na ase koise. To ami khan laga life te to main to hadi ase, hadi te takot thakile ami khan othabo pare. Etu karne tai bhat kha te ni bishi digdar, tai anda tak bi mihin kuribo napare na. Jua kali bi moi tai bhat kha la tai osor te bohi thakise. To tai anda tak bi mihin kuribo napare, hoile bi upai nai, tai ke takot thakibole karne tai nijor ke khabole di ase. To enika dukh pai dikhi ase. Aro theng etu rusi tani na ase, tai laga theng to ekdam enika tera ase. To tai etu sida kuribo karne doctor khan para bandage lagabo koi ase, mane etu plaster kuribo koi ase. Hoile bi etu laga morning sham to tai la ama aro baba ke theng, bacha la theng to kandile bi olop tani tani thakibi koina bishi enika mon dukh ekta. Doctor khan para bi tahan la best try kuribo, nakatibole koina enika koi kena ase. Hoile bi upai nathakile to etu katia laga situation hobo koina enika koi ase. Etu para bishi mon dukh ekta ase. Etia etia nohobo, doctor khan bi enika koi ase, time lagibo. Etu para hospital te bohibole olai ase. To bishi mon dukh ekta. To dawai khan to iman enika dia nai, hoile bi hadi laga dawai, hadi takot thakibole la dawai aro alag alag khan to olop di kena ase. Apuna khan ke bi video te dekhai dise, tai ke laga saman khan loa laga. Aro private hospital ase Olive bi na. To olop mon dukh ase, olop din boile kinika hobo najane, etu karne time tu etia nohoi kena olop lamba lobo, doctor khan bi enika koi ase. Aro doctor khan ke bi bishi khushi aro thanks, takhan laga para tak takhan bi enika koshish kuri ase aro koshish kuribo aro bishi takhan bi modot kuribo koi ase. To etu karne bishi mon dangor ase. To apna khan bi narukhi kena modot kuri dibi pratna de koina etu dekhai di ase. Moi biswas ase apna la prayer support para bacha to joldi bhal hoi jabo koina. Moi bi mon de ekdam jui jula nishina juli na rukhi ase. Joldi bacha bhal howa laga to moi bi dekhai dibole mon na apna laga modot aro apna khan para alag alag te modot kura laga etu la opor te moi bi bacha to enika bhal hoise na joldi dekhai dibole mon ase. Etu karne aro bi narukhi na pratna modot kuri dibi de koina etu koi di ase. Aro bi kunba morom kurina moi la family members khan, viewers khan Dimapur te ase, osor te ase koile to Olive Hospital notun ase, etu 2.5 mile ni 2.5 mile, 3 mile aro 2.5 mile laga major te ase. To tate Olive Hospital, Olive Christian Hospital thakibo, tate ase. Etu karne apna khan jai kena bi log paile bi bishi khushi, pratna hoile bi rakhi dile bishi bhal, aro bhat sabji hoile bi banai kena rakhi dile bishi bhal na. Moi bi upai nai, maiki moi jun bi, moi bi ekdam time free nai, takhan logote bohibole time nai, kile koile moi bi family palia manu ekta, moi bi kam te jabo lage na, kam te jai na he moi salary khan para he moi la family pali ase. To takhan ke bi sabole enika laga bishi moi laga life bi enika ekdam bhal aro biya ekdam sob milai kena ase. Etu para bishi mon dukh, etu karne moi la family karne bi pratna modot kuri dibi, takot thakibole karne koina apna khan ke bi etu koi di ase, especially osor te thakise koile jai kena apna khan log pai kena hoile bi pratna kuri dile bishi bhal hobo. Second floor, C, ward number C te ase. To takhan ahise koile apna khan eni jani jabo etu para. Apna khan osor te thakise koile to ekbar log paile bi bishi bhal hobo koina moi etu koi di ase. So thank you, God bless you all, see you in the next video. Aro notun update te log kuribo. Bye bye.